Central UMC regular activities. Weekly worship services. Regular Sunday school schedule. Daily morning devotion. Daily evening prayer. Regular Bible study schedule. Basketball fellowship. Married couples fellowship. Outreach ministries. Anything goes with DJ Happy. Our social media accounts.
Tumakder tayo amin kakabsat. Madaydayaw ti Apo, kararuak idaydayaw mo ti Apo. Idaydayaw ko ti Apo iti unos ti panagbiag ko. Kantaak ti Diyos ko kadagiti salmo agingga a mauyos ti anges ko. Agkararag tayo, managayat kian bendito nga amami, Apo Diyos may daydayaw launay tinasantuan nga nagan mo. O Apo, agyaman kami ti daytoy malian nga aldaw, ti baro nga biag, ti salonat o Apo Diyos ngayon sagot mo iti tunggal may sakada kami. Kaya't nakaumay kami manen o Apo Diyos, dito'y balay mo, tapno may kami, agdayaw ken agkararag ken ka. Ngarudo Diyos, dawaten mi kadi, ipalubos mo nga aggaraw iti Espiritu Santo iti babayat mi o Apo. Tapno iti kasta o Diyos, iti daytoy nga panagdaydayaw mi. Awaten mi iti bendisyon, iti sasaom, mensahe ti biag o Apo Diyos, nga iso nga mangpapigsamanen kada kami. Iti panang sabat mi iti barumanen nga bulan o Apo Diyos, baro nga lawas manen. Palubusan na kami Apo nga danon ti ayat mo, kadagiti tattao nga, adda iti pagtaingan mi kan iti pagtrabahuan mi. Pakawanan na kami kadagiti basbaso mi o Apo Diyos. Ipalubos mo nga pabaruen ti Espiritu Santo, iti rag-o ken regta, iti puspuso mi, nga agserviken ka. Dagiti iti dawat ken araraw mi tinasantuan nga naga ni Apo mi nga Jesus. Amen.
Asi ken pakawan kadagiti basol tayo ti iyeg na, ken biag nga agnanayon ti Apo a manakabalin amin. No si papakumbaba tayo nga umasideg ken dumawat ti grasya na. Maawis ti tunggal maysa kakabsat na siya sino man kahit nagkonfesar. Maawis kayo ngagparintuming, bayat tinatal na atukar ti organo. Agkararag tayo, kukwam ti panakaisalakan o Apo, pakawanin nakam kadagiti basol mi, pabarwen nakam ket tulungan nakam nga mangbangon manen ti biag mi, tapno mayan ninaw mi ti panagayat mi kadagiti amin at tao. Daytoy ti kararag mi, tinagan ni ti kordero a napapatay, jay krus tapno may salakan kam. Amen. Amen. Kakabsat, daytoy ti panawyan iti panangurnong kadagiti sagot nga agpaay ti paaramid ti multipurpose building. Naimbag nga aldaw tayo amin kakabsat. Good morning!
Ayan, nagyaman tayo, iti Apo, ti impay namanen, nga gundaway, tapno sang kamaysa tayo, kas gimong, dagiti Ilocano, tapno agdayaw, ken nagyaman, iti daytoy nga kanito. Ken kas namet, nga daytoy nga Domingo, ti awawagan tayo nga Memorial Sunday, ket intay lagipen, dagiti paset, ti pamilya tayo, saan lae, gagayem, kastamet nga nagbalin nga paset iti iglesia tayo ngay mimununan kada tayo iti biag ket iti daytoy nga gundaway intay lagipin dagiti biagda nga nagbalin nga inspirasyon titunggal maysa kanya tayo ken kastamet nga kablaawan tayo titunggal maysa isiman nyo man dagita kaabayo kakabsat dagita datasangwanan nyo likodan nyo gyamanak kabsat daka iti daytoy nga kanito. When amok nga dagiti Ilocano adada amin di probinsya mabalin nga dagiti dadumag agpamanila dan iti daytoy nga kanito ken kastamet nga bimisita da kadagiti pampamilyada di probinsya ket tagyaman tayo met ti gundaway nga makaawid da nang runa kadagiti addi norte nga naapektaran tayo ti halos agsasaruno nga typhoon nga bagyo ket numampay adda dagiti nalayos dagiti dadduma na perdi dagiti dadduma nga sansanikwa kastamit kadagiti mulmulang magyaman tayo nga sinalwadan na tayo ni Apo ket dagiti bibiyag titunggal maysa kanya tayo numampay adda dagiti natay gapo iti daytoy bunga dagitoy nga bagyo nga dimalan kanya tayo ti bagyo nga Christine ken Leon nang nangruna iti di parte norte nga isu tinagdalanan iti daytoy nga bagyo. Amok nga dagiti dadduma kanyayo ditoy nga Manila nga nagbakasyon kaya tagyaman tayo ti gundaway nga adda kayo. Kastamet kadagiti adda ti online nagyaman kami ti panakipasetyo na ayan nyo man iti daytoy nga kanito kadagiti ti Metro Manila ken kadagiti kabangibang nga probinsya kastamet ti partes iti pagilian tayo ken kastamet kadagiti adda ti Balasio Taaw ket gyaman kami ti panakipasetyo iti gimong tayo iti daytoy nga kanito ken kastamet nga kablaawan tayo dagiti umuna nga gundaway nga nakadwa tayo agyaman tayo dati ti ingingutin nga asawa ni batchmate ko ni Arnel Gamata ni Genevieve Gamata kadwadamat ni Te Baruda nga ni Zian Gabriel Gamata kidawek man pa nagtakder na ayan kan kas agyamang kami nilakay na nga kabsat ni Ate Mamel ngamin kay Mel ket batchmate ko idi jay ISU Kawayan idi year 2000 sa idi graduate year 2000 ken kastamet nga gyaman tayo ti gundaway nga datoy ni Kuya Eric ayan Eric Lacerna Elmer Lacerna gyaman tayo ket tuno Martes manen agawid manen tumakder man kuya ket dawek man ti panagtakder na ni Kuya gyaman tayo no mampayawan ni Ate Cora nga kanayon nga kadwa tayo morning devotion evening devotion gyaman tayo ti gundaway nga nakadwa tayo ken kastamet adda dagiti first timer kakabsat kidawek man nga tubakder kayo ket sangkay ko mga mabaen ket no madamdama ket maawis kayo ijayan ti timpuyog tapno dabaset pagsasangwanan tayo pangaldaw ken kastamet ti panagadal tayo kadagiti sasao ni Apo ken kastamet nga adamaramid nga campus ministry refreshers part 2 into no madamdama 10 o'clock alas 10 nagsapa gigan alas 12 maawis dagiti amin nga agtutubo nga daytoy ket maaramid ijay student center ken kastamet nga digiti UMWSCS ket adamaramid nga Thanksgiving Memorial and Memorial Sunday into no maminsan nga Domingo November 10 alas 12 kalpasan iti English service ket into no Sabado kidawik mamet digiti amin nga UMM nga dati morning fellowship tayo ditoy Koinonia Kubo House
alas 7 ti agsapa 6:30 aging gana mangrugi tayo ti alas 7 ti agsapa adabasit devotion ken kastamat nga pamigat nga insagana dagiti UMM so nga kedawin tayo dagiti amin nga agtawin ti 40 pangato nga maawis kayo tuno Sabado ti oras ti alas 7. Ken kasnamet nga into November 16 maaramid ti District Thanksgiving Anniversary ket maawis kaspaset ti panaki partner tayo iti misyon ti iglesia tayo ken ti distrito at dati 365 days offering tayo piso per day ti lasod ti maysa nga conference year ket maawis kayo into November 16 ti Sabado daytoy ti alas 8 aging gana ti malem ti agsapa ken ay ti malem ken kastamet nga damarami ti symposium on mental health into November 17 ket ikarkararag yumet nga maaramid iti Philippine Central Conference 22nd regular session ket dayti manen ti panawen ti panangpili tayo ti tallo nga obispo ditoy intero Philippine Central Conference ket ni Admin Rani, Shak, kini Jaconesa Medi, kina Ate Imelda, ket da kami dagiti principal delegates nga mangboto na sino manen dagiti agbalin nga obispo tayo ti lasod ti upat nga tawin wenno quadrennium iti iglesia tayo dito United Methodist Church. So nga iramraman nyo man ti kararagyo daytoy ket mapasamak iti Wesleyan University into November 18 to 23. So nga awang kaminto kadagitoy nga al-aldaw daytoy bulan ti Nobyembre. Ken kasnamet nga iraman tayo ti karkararag tayo ni Kuya Edwin Corrales at datatay ti hospital. Iramraman tayo ti agtultuloy nga alisto nga recovery na ken ket mausar kadagiti pagagasan dagiti mangagas ken agas tapno kasta ket may subli iti pigsana ken kasnamet nga ken dagiti dadumapay nga paset ti miyembro tayo nga dati sagsagubanit na iraman tayo man kadagiti karkararag tayo. Agyaman tayo met kini Ate Lani ramraman tayo mamuti karkararag ti anak na nga board exam ti nursing board into November 9 and 10 ni Maria Jaire Katrina Apostol. Ken kasnamet ti anak na nga ni Jennifer Apostol de la Rosa nga nakalipas iti MA in Public Administration ken na promote met as Internal Auditor 3 iti Commission on Audit katagyaman tayo ti dagitoy nga parabor nga impaay ni Apo Dios. Kidawin tayo man ti multimedia team kadagiti dadumapay nga damdamag. To accommodate ministries in the MPB or the Multi-Purpose Building Project is slowly but surely making progress. We are now on phase 2. The foundation has been laid. Now, on the ground floor. So far, we have accomplished 24% and we are grateful to everyone for your financial gifts. And yes, you can still contribute to this worthy endeavor. Thank you very much, and may God continue to bless you abundantly.
Kakabsat, may papan yan ti coffee table tayo, jay libro nga aramiden nga partes iti 125 celebration anniversary ti Central. Kaya't maawis kayo nga no kayat nyo man ti mangala ti 1/4 ti gatad na DJ ket 3,000. So kahit nasawin, mabalin nyo di may nga picture ti may nga pamilyayo, mailanad ijay tapno kasta ket dati paset yo iti daytoy nga aramid tayo no one-liner lang, halimbawa Mr. and Mrs. Digiyanagan nyo ket ati gatad na ket sanga ribo. Ket no kayat nyo mat nga alain di may nga page no ada digiti company o ada tinig negosyo yo, mabalin nyo nga alain di may nga page ket tigatad na ket 15,000. Ayan. Ket no kayat yung ti mangala ti separate copy iti coffee table tayo tigatad na ti may nga libro ket 3,500. So amin nga kitain na daytoy ket mangnamnama nga makaurnong iti may nga milyon tapno kasta ket paset ti daytoy proyekto tayo iti multipurpose building tayo. Ken kastamet madamdama iti litanya iti pananglagip tayo kadagiti munonan kada tayo kalpasan iti dire-diretson ton kalpasan ti komunyon mangala kayo ti sabong ikabil yu jayan ti cross ken mabalin nyo mat nga ikabil to ijayan dagitay memorial offering tayo kalpasan malpas kayo nga aglakam iti komunyon kakabsat digijay laeng naimbag nga bigat tayo amen. Ti panakaibasa tinasantuan na surat, maadaw iti Hebreo, Kapitulo 9, versikulo 10 ket maysa, aging gana iti 10 ket 4. Ngem imayan ni Kristo akas kangatuan apadi dagiti naimbag abanbanag nga addan. Dakdakkel ken nasaysayaat iti tabernakulo a pagserserbian na. Pasaan nga inaramid ti tao, kaya't nasawen saan apaset daytoy na parswa alubong. Idisimrek ni Kristo iti kasantuan adiso, na minsan laeng ken para iti agnanayon. Saan adara dagiti kalding ken urbon abaka, ti intugot na nga idaton, no diket ti mismo adara na. Iti kasta na itrabaho na ti agnanayon apan nakaisalakan tayo. Maugasan dagiti tattao amakuna asaan anadalos, babayan iti pannakawarsida iti dara dagiti kalding, ken baka, ken dagiti dapu tinapuuran nga urbon ti baka. Ngem adadapay ti pannakabalin ti dara ni Kristo, tababayan iti agnanayon nga espiritu, impaay na ti Diyos iti bagina akas daton, nga awan pakapilawan na. Ti dara na ti mangugas kadagiti konsensya tayo, kadagiti awan serserbina a panagdaydayaw, tapno aramidan tayo ti pagayatan, ti sibibiyag a Diyos. Amen. Kidawik man ti panagtakder ti tungkal may sa kanya tayo ti panakaibasa ti Ebanghelyo ni Apo Jesus manipod ti surat ni Marcos ti 12 nga kapitulo bersikulo 20 ket 8 aging ganat 30 ket 4 ket kastoy ti mabasa tayo. Nangig ti maysa nga maestro itilinteg nga panagsusupyat da. Nakita na iti napintas asungbat ni Jesus kadagiti Saduceo. Ket immasidig ken kuana. Anya kaditi kang runaan kadagiti bilbilin sinaludsod na. Insungbat ni Jesus daytoy ti kang runaan abilin. Dinggem Israel, ti Apo a Dios tayo isolaing ti Apo. Ayatem ti Apo a Dios mo iti amin na pusom. Ti amin akararwam, iti amin na panunot mo, ken ti amin apigsam. Iti may kadwa kang runa na bilin iso daytoy, ayatem ti padam a tao kas ti bagim, awanen ti bilin anang nang runang ngem dagitoy. Kinuna ti maestro ti linteg, agpaiso dayta maestro, pudno ti kunam at ti Apo laeng ti Diyos, ken awan sabali a Diyos no di iso.
Ket masapol at itao ayaten na ti Diyos iti amin a puso, iti amin a panunot, ken ti amin a pigsana, ket masapol nga ayaten na ti pada na a tao akas ti panagayat na ti bagina, naimimbag nga adayo atong palan dagitoy adwa abilen, ngem ti mangidaton iti Diyos kadagiti animal, ken kadagiti dadumapay a sakrifisyo iti altar. Nadlaw ni Jesus simbongbat sisisireb ti maestro iti linteg isot gapuna kinunana ken kuana, saan ka nga adayo iti pagarian ti Dios, kalpasan daytoy awanen ti nakaiturid nga agsaludsod ken Jesus. Dios ti mangbendisyon ti tunggal may sa kanya tayo, ti panakaybasa ken panangdingeg tinasantuan asa sa una. Amen. Amen. Sa manaragsa sa ama mabiyag ti sa anaragsak sa ama mabiyag.
Diyaman tayo ti mensahe manipod kadagiti koro tayo no mampay digiti dadumag at dahito nga panawen ti kundaway nga nag-aawid damat kadagiti luglugar tayo. Pamadayaw ken panangtulad kadagiti imununan kada tayo. Kaya't kung basahin ngay nayon manipod ti Hebrew chapter 12 verse 1 ken umuna nga Korinto kapitulo may sangapulo ket maysa nga kapitulo bersikulo maysa ket kastoy ti mabasa tayo. No may mapan kada tayo nalikmutan tayo kadagitoy nakaadado a saksi. Ikaten tayo nga rod dagiti amin a makasali iti dalan ken ti basol amang simbalod kada tayo. Ket agtaray tayo as sipipinget iti lumba apaki salipan tayo. Tuladen dak nga rod akas ti panangtulad ko ken Kristo. Manipod iti umc.org nga naipataros ti pagsasao tayo nga Ilocano kinunana nang rugi iti Todos Los Santos o All Saints Day kas aldaw ti panangdayaw iti biag dagiti amin a Kristiyano asa santo ken martir. Ti Todos Los Santos wenno All Saints Day, All Souls Day, ket saan a may papan kadagiti alalya. Dakes nga espiritu nga no naunig pay nga pagsasao mangmangkik ken no anyapay adida tultuladen ti kawesda no kastoy a tiempo. Maysa daytoy nga aldaw kadagiti paborito ken ipatpateg a nasantuan nga aldaw. Kas kini John Wesley nga isut pundador tayo nga Metodista. Iti journal na nga napetsaan iti November 1, 1767, inawagan na daytoy nga festival that I truly love. Ipalagip daytoy nga aldaw at tina Kristyanuan a pamati ket maysa asagot anayalati manipod ti maysa a kapuunan nga agturong ti sumaruno a kapututan. Tiyempo daytoy ti pananglagip kadagiti immununan kada tayo nga ama, ina, ken kakabsat ti pamilya ken pamati. Kas Metodista, mamati tayo kadagiti sa santo. No mampay saan nga eksakto akas ti pamati dagiti kakabsat tayo nga Romano Katoliko. Manipod pay idi rugi ti Kristyanismo, mamati dagiti adalan kastamet kada tayo nga agdama. At ti iglesia ket buklen saan laeng dagiti sibibiyag a Kristiyano ngem uray pay dagiti immununan ngem kada tayo. Kas kinuna ti binasa kanyayo ti Hebreo 12 nga nilikmot tayo kadagiti nagado a saksi. Isuda ti pagdayawan tayo, pagwadan tayo iti pamati. Iti daytoy nga aldaw lagipen tayo dagiti amin at tattao. Nanumuman wenno nalatak nga tattao. Nga isuda ket paset iti timpuyog tayo wenno nagkaykaysa tayo, panagkaykaysa tayo kadagiti sa santo. Kas ibagbaga tayo nga pamati dagiti apostoles, mairaman dita dagiti apostoles, martir, amma, ken inna tayo iti pamati, ken amin anapudno at tao ti Diyos. No mampay iti Iglesia Metodista nang nangro at United Methodist Church, awan ti sistema ken saan tayo amamati ti proseso ti panagpili ti santo. Saan tayo nga ikarkararagan dagiti sa santo. Ken saan tayo amamati nga ibabait na tayo dagiti sa santo ti Dios. Ngem mamati tayo ani laing Hesukristo ti maymaysa amang ibabait ti tunggal maysa kanya tayo. Awagan tayo dagiti tattao as santo. Agsipod ta iti panagbalinda akas pagwadan wenno modelo iti biag a Kristiyano nga kayat na asawen ti tunggal Kristiyano kuma ket agbalin wenno may bilang kas maysa
sa santo. Kitain nyo man nagita kaabay yun, no? Kas pangarigan umununan to, kat maawagan tayo kadi nga santo, deta. Nagita kaabay yun, kakapsat. Umuna nga banag, nga kayat ko nga ibati, tutunggal may sa kanya tayo, nga kinunana, nga nalikmutan tayo, ti adu asaksi. Kaya't nasawen, masapol adagos nga lawlawagan tayo iti maysa nga banag. Saan nga ikarkararagan dagiti Kristiyano dagiti natay tapno maisalakan. Ngem mabalin ken rumbeng nga ikararagan tayo ti may papan kadakwada ken ti biagda ken agyaman tay iti biagda ti pannakipaset damet iti biag ti tunggal maysa kanya tayo. So dagijay ti pamati tayo kakapsat. Isut gapo na adda ti nagdumaan tayo kadagiti Kristiyano iti daytoy nga punto. Nga nangruna kadagiti kakabsat tayo nga Romano Katoliko, dagiti Orthodox, nga kayat nasawen daytoy adi pagkikinawatan ket mabalin nga agtungpal ti pannakakuriro ken uray pay ti pammabasol iti idolatria. Iso nga dagiti kakabsat tayo nga imuna kanya tayon saan tayo nga mabalin nga ikararagan isudan tapno may salakan. Ngem padayawan tayo ket tuladin tayo dagiti banag nga nakita tayo bunga ti pamatida ken Apo nga isut pagwadan tayo, tuladin tayo. Isut gapo na kas pastor masapol nga ilawlawag tayo at ikararag ket na iturong laing iti Diyos, ta isulaing ti maikari iti pammadayaw, ken tapno dumawat tayo, ti asi ti Apo. Kas ti kinunak kanyayo, lagipen tayo nga nalikmutan tayo, ti ado nga santo. Wenno nalikmutan tayo, kadagitoy nga nakaado asaksi, nga kunanana. No may papan kada tayo, nalikmutan tayo, kadagitoy nga kaya't nasawin, ikaten tayo nga rod, dagiti amin, amakasali, iti dalan, ken basol, amang simbalod kada tayo. Kaya't nasawin, pudno nga nalikmutan tayo, dagiti paset, ti pamilya tayo, gagayem nga imununan kada tayo. Isut gapo na nga lagipen tayo, dagiti kakabsat tayo nga imununan kada tayo, dagiti napukaw, gapo, iti COVID-19. Dagiti biag, dagiti tattao, anang nangruna, nga imununan kada tayo, nga natay, gapo, kadagiti gupat, bisin, kastamet, kadagiti pamapatay, kenda dumapay nga, nasaem nga kapadasan ti biag, nga napukaw, dagiti biagda. Numampay kasjay, tinapasamak, kadagiti biagda, natay daman, ngem ammo tayo, nga ti biagda, ket adda ken Apo. Kaya't nasawin adda latta dagiti bunga ti Espiritu nga makita tayo kadagiti bibiyagda. Numampay ti likudan kadagiti nagkurkurangan tayo, biddot tayo, adda latta ti bunga ti Espiritu nga makita nga isut rason tapno kasta mapadayawan ken matulad tayo ti kayat nasawin tuladin tayo ni Kristo kas nagbalin nga Apo ken Kristo damet. Iti konteksto ti bersikulo ipalagip na kada tayo. Amin dagiti sa santo a nagbiag iti pammati ken adda itan ti sidong ti Apo. Dagitoy dagiti tattao a pagwadan nga mangparegta kumakada tayo tapno kastakit agtultuloy tayo met tina espirituan a panagdalyasat tayo iti daytoy nga lubong. Ti aldaw dagiti amin as santo ket maysa a selebrasyon ti kinamatalekda ken awis amang padayaw gapo ti panagibtor ken dedikasyon da kas kadagiti inaramid da. Lagipin nyo man, dagiti paset ti pamilya tayo, kakabsat tayo, gagayem, nga imununan kada tayo, nga
ni Apo Dios ti mapadayawan kadagiti bibiyag da, gapo kadagiti panagibtur da, kadagiti kapadasan da ti biag dito'y lubong tayo, dedikasyon da, ken kastamit kadagiti inaramid da. Lagipin tayo, isuda kakabsat. Isut gapo na madamdama kakabsat. Mangitugkil tayo, iti sabong, iti cross, kas pananglagip tayo kadakwada. Panagyaman tayo kanyada. Gapo kadagiti biagda, kitagtultuloy da nga inspirasyon, kadagiti bibiyag titunggal may sa kanya tayo. Amoyo kanyami nga pastora, dati kapadasan, napadasan yon, nakiminatay kayo, nasaya at mo't tanatay dahil nga taon, kunada kanya yun, ya. Kibor ti lugar mi dahil nga tao, ti pamilya mi, bagkid din tawanin. Napangkay di Campo Santo, di Kalman, nakadado ti, nagngangato ti panaw, nga ruot, kadagidi kwanan, awan siguro bimisita, napadasan yun ti kasiyay, adagidi kasiyay nga kapadasan yon, nga nakita yo, ni awan mo bimisita nga pamilya na dahil nga taon, pimpiman pa kung kunata yun kan pampanunot tayo ya. Ngem saan tayo kung mga itulok nga kasjeti pagbanagan tayo kakabsat. Hantay nga itulok kakabsat. Ngem kas maysa nga anak ni Apo dumting tuman ti kanito nga selebraran tayo maawis titunggal may sa kanya tayo, dagiti pasetmet ti pamilya tayo, nga mapadayawan tayo. Gapo, kadagiti panagibtor, dedikasyon, ken aramid tayo. Saan laing, kadagiti pamilya tayo, ti komunidad, ti iglesia, ken kadagiti amin nga na tattao, nga dati lawlaw tayo. Para kadagiti namati ita, daytoy nga bersikulo nga binasa kanyayo, ket agpada nga agserbi akarit kinliwliwat itunggal may sa kanya tayo. Karit kada tayo nga palubusan na tayo ti anyaman amang laped, ket agbyag tayo ti wagas ang mangipakita ti pamati. Dagijay imununan kada tayo. Lagipin nyo man, amok nga addamay addalat tamaysa. Oray no, ibaga tayo nga ti kadaksan nga taon, nga paset ti pamilya tayo, imununan kada tayo, ngem mamati ak nga adalatta ti maysa nga banag, nga napintas nga makita tayo kanyada. Nga ti Diyos ti mapadayawan iti biag na, nga agserbimet nga karit ken liwliwa kanya tayo. Tapno ti intay panagdalyasat ni daytoy nga lubong, ti Diyos ti mapadayawan. Ket tuladin tayo mat di nga banag. Kas maysa nga si bibiyag iti daytoy nga kanito. Isut gapo na maliwliwa tayo ti pannakaam mo asaan tayo amay maysa, suportaran tayo ti maysa nga komunidad dagiti sa santo. Agpadpada iti napalabas ken agdama nga maparegtatay kumamit kas ti kinunak kanya tayo nga makita ti kinatibker, dedikasyon, bayat ti panagdalyasat tayo ti pamati iti biag iti daytoy nga kanito kakabsat. May kadwa ti panangtulad tayo ken Kristo. Insuro ni Pablo kadagiti taga Corinto, tuladin tayo isuna akas kanyak ken Kristo. Isu ti rumbeng at tuladin tayo kas dagiti sa santo ti panangtulad ken Kristo. Iti daytoy nga aldaw padayawan tayo ti lagip dagiti sa santo, dagiti imununan kada tayo. Agpadpada dagiti nalatak wenno nanumo namati ken Kristo nga nagbiag a nasinged nga may tunos kadagiti panursuro ni Kristo kuma. Ket tuladin tayo isuda. Dagiti sasaw kuma ni Pablo nga binasa kada tayo agserbi a palagip titunggal may sa kanya tayo. Kas namati. Ket awisan na tayo ni Pablo kadagit iti daytoy nga kanito. Kas kadagiti imununa nga iglesia nga sumurot tayo. Tuladin tayo dagiti bibiyag da. Agbalin nga modelo kuma. Gapo kadagiti impakita da nga biag idi si bibiyag da pay kadagiti tunggal may sa kanya tayo. Paregtain na tayo kuma.
Tapnos takastakit mapadayawan dagiti sa santo kadagiti biag ket tuladin tayo ti biagda nga maisentro ken Kristo ket kasjay kumante aramidin tayo. Isut gapuna iti daytoy nga aldaw dagiti amin as santo ipalagip na kada tayo tina espirituan a biag tayo umet apaset tayo ti dakdakkel a komunidad a pammati maysa mangsaklaw kadagiti tattao wenno kadagiti kapututan tayo ken kada tayo metlaeng nga naayaban tayo ang mangibati iti tawid ti pammati para kadagijay umay kalpasan ti biag tayo met ditoy lubong. Isut gapuna kakabsat iti daytoy nga aldaw dagiti amin a santo ket maysa kuma agundaway tapno agyaman tayo kadagiti immununan ngem kada tayo iti pammatay tayo. Panawen daytoy a panangrambak tapno kasta ti Dios ti may tan-ok gapu kadagiti bibiyagda ket agbalinmet nga karit ken liwliwa ti tunggal may sa kanya tayo. Tapno ti Dios ti mapadayawan ket tuladen tayo met dagiti bibiyagda. Idi kadwa tayo pay isuda. Itinagan ti Ama ken Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Dagiti sagot tayo ket saan nalaeng asungbatan dagiti kasapulan dagiti tattao ti Dios. Ngem iparukpok na tinaindakla na panagyaman ti Dios. Datayo amin ita dayawen ti Dios nga daan ragsak ken ipaay dagiti sagot isuda abuk bunga dagiti nagbanlogan. Kakabsat ti daton tayo dagiti apagkapullo karkari ken datdato na pagyaman iti altar maawis tayo met ang mga ramat iti online banking babayan iti bank account ti Central United Methodist Church ana iparang kadagiti screen tayo. Sagot nga yegmi nagtaud ako kwamin talek mo kada kami takam ti agaywan amin asagot mo ay wami apod no ket no pagyaman na
agyaman kami Apo, ti kinaparabor mo, iti bibiyag ti tunggal may sa kanyami, na materyalan man ken espiritual. Iparukpok mo kaditi na nanay pa nga bendisyon kadigiti anak mo, tapno agbalinda bendisyon ti sabsabalik, at mausar kadigiti amin a misyon, ti Iglesiam, dito Central UMC. Tinagan ti Apo, ti Anak ken Espiritu Santo. Amen. Kidawek man ti panagtakder tayo kakabsat, ti para ti litanya, para ti pananglagip tayo kadagiti paset ti sa santo, ket kalpasan na siguro ti dire-diretsyon to dato yan, aging gana malpas ti communion tayo, umasidig kayo, mangitugkil kayo iti sabong, tapos kastamet kadagiti memorial offering tayo. Pabarwem ti panakilangin mi kadagiti amin as santo, nang runa dagiti laglagipen mi iti daytoy nga aldaw. Agnanayon ken si bibiyag nga apo mi, daytoy nga aldaw iti pananglagip mi kadagiti ayaten mi ti biyag, nga awanen ti sidong mi. Anyan aragsak ti panangibingay mi ken panakipasetda kadakam. Anyan aragsak nga napnuan ti ayat ti panagbiag mi asang kamaysa. Da kayo, kapsat? Bendisyon nga agnanayon ti lagipda. Mabalin ang naglabasen dagiti bulan wenno tawen, ket kaskasdi a mariknatay tinasinged ti nasingged tayo kadakwada. Iliwen ti puso tayo ida, nupay adda ladingit agtalinaed ti ut-ut ngem saan a mapukaw dagiti silpo ti ayat ken iliw kadakwada. Naisanggalut ti lagipda kadakam ti agnanayon. Makita tayo ida, babaen iti lagip, ti napakawantay dagiti biddot da, kastamet ti kinaimbag, lagipen tayo ida nga buyugan, ti panagyaman ken bendisyon iti naganda. Bendisyon iti agnanayon ti lagipda. Ket malagip mi met dagiti miyembro a paset ti kongregasyon ken komunidad mi, nga awanen iti biag tayo. Dagiti amin a nangaywan kadakam, sapay kuma ta paniknekantay, a maikari tayo, a mangitultuloy ti tradisyon ti pamati tayo. Naisinggalut ti lagipda kadakam iti agnanayon. Agyaman tayo iti agbibiyag ken agturayda itan kada tayo, kas maysa adakkel nga ulip dagiti saksi, likmuten dakam iti bendisyon mo, ket idaton mi dagiti imno kas panagdayaw ken panagyaman ken Apo. Si bibiyagda nga agnanayon nga ad-addaan. Kalpasan nanto ti communion tayo kakabsat, sa tayo idaton dagiti memorial ken kasnamet panangitugkel tayo kadagiti sabsabong. Ti Apo adda kuma kada kayo, kastamet ken ka. Itagay tayo dagiti puspuso tayo, itagay mi ida iti Apo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Rumbeng nga agyaman ken nagdaydayaw tayo. Isut may tutop na imbag ken may parbeng iti kanayon ken sa dinuman, nga agyaman ken ka ama aman nakabalin ano marswa ti langit ken daga. Inaramid na kami akasasping mo ket impuyot mo kadakam iti angis iti biag, uray pay idi at tinalikudan daka iti ayat mo nga agtalinaed nga awan baliw na. Winawayawayaan nakam iti pannakatagabo ken basol. Inaramid mo ti tulag asikalaing ti Dios mi, ket nakisauka kada kami, babaen kadagiti profetam, ngarod dakam amin at taom ditoy lubong ken isuamin na buybuyot anay langitan, dayawin mi itinagan mo, ket agtitimpuyog kami amang ikankanta. Apo, nasantuan ka ken bendito ni Jesu Kristo nga anak mo,
ken kuana imparukpok mo ti Espiritum tapno ikasabana tinaimbag adamag kadagiti na panglaw. Mangiwarnak iti pannakawayawaya kadagiti balod ken mangisubli ti panagkita dagiti bulsek. Mawayawaya dagiti nairurumen ken mangibunannag iti tiyempo nga insalakan mo dagiti tattaom. Insagana inagasan na dagiti masakit, pinakan na dagiti mabisinan, nakipangan kadagiti managbasol, babayen ti panagtutuok na, ipapatay na, ken panagungar na, impas ngay mo ti iglesyam, inyadayo na kam ti pannakatagapo iti basol, ken patay, ket nangaramid ka iti baro atulag babaen iti danum ken espiritu. Idi imuli ni Jesus sa dilangit ingkarina nga agtaeng kada kami akan kanayon babayen ti bileg ti sasaong nga espiritu. Idi daydi arabii nga impay na ti biag na para kada kami nangala ti tinapay. Nagyaman ken ka pinisi na inted na kalagita adalan na ket kinunana alaen nyo kaninyo daytoy ti bagik a may paay kada kayo aramiden nyo daytoy apakalaglagipan kanyak. Idi nalpasan ti panangrabii na ngalan na Jesus ti kopa nagyaman ket inted na kalagiti adalan na ket kinunana uminom kayo iti daytoy dakay amin daytoy ti darak iti baro atulag anay parukpok kada kayo ken kadagiti adu apan nakapakawan kadagiti basbasolyo aramiden nyo daytoy amasansan akas pakalaglagipan nyo kanyak. Ngarod kas pakalaglagipan kadagiti naramid ni Jesucristo idaton mi dagiti bagbagimi iti panagdayaw ken panagyaman kas nasantuan ken sibibiyag adaton ken makikaysa ken Kristo kadakam kas ipakpakaumamoy ti ministeryo iti pammati. Kristo na'y Kristo naguman umay tumanen. Iparukpok mo ti Espiritu Santo kadakam anatipon-tipon iti daytoy kadagitoy asagot at tinapay ken arat aramidem edak kadakam abagi ken dara ni Kristo tapno agbalin kami bagi ni Kristo iti lubong a sinubot ti dara na babayen ti Espiritum ti panakipagmaymaysaen na kami ken Kristo iti maysa ken maysa iti ministeryo ti lubong aging nga umay ni Kristo iti maudi a panagbalegi ken makipagrambak kami ken kuana iti nailangitan a padaya gapo ti anak mo ani Jesucristo ti Espiritu Santo iti nasantuan nga iglesyam kukuam amin adayaw ken gloria man nakabalin nga ama ita ken ti agnanayon. Amen. Amami nga da sa dilangit, tinagan mo dayawen mi, pagaryam umay, pagayatam agturay to'y daga, kas dita sa dilangit. Tarawonan na kam ita, pakawanen na kami kadagiti basbasol mi, kas pamakawan mi, ket di na kam yeg ti panakasulisog, isalakan na kam lagyas, takukan ti pagaryan, ti panakabalin, ken gloria kanayon. Amen. Gapo tadat ti maymaysa nga tinapay, datayo nupay addo, ket paser ti maymaysa bagi, gapo ti panaglakam tayo ti maymaysa at tinapay. Ti tinapay apisyen tayo, pakiramanan tayo iti bagi ni Kristo. Ti kopa apagyamanan tayo, ket panakipaset tayo ti dara ni Kristo. Amen. Amen. Kakabsat, maawis tayo nga aglakam iti tinapay ken ti dara ni Kristo nga mangi parangarang iti daytoy nga Santa Cena wenno komunyon tayo. Maawis ti tunggal maysa kada tayo. Maawis lagi ti koro ken kastabet kadagiti umuna nga tugaw aging ganat maudi nga tugaw umay kayo silulukat iti lamisaan ni Apo si papakumbaba tayo nga dumatag ken kuana tapno agyaman
kidawen ti pamakawan, bendisyon ken Apo, ken kidawen manen ti panakikadana kadagiti bibiyag tayo ti tunggal maysa kada tayo. Kas kinuna ni Apo, kas talaunay ti panagayat ti Dios ti lubong, tainted na ti bugbugtong na anak na. Tanda siya sino man ang mamati ken kuana, sana mapukaw no di ket maadaan ti biyag nga agnanayon. Agyaman tayo ti kinaimbag ni Apo kadagiti bibiyag tayo. Agyaman tayo ti grasya na nga numampay kadagiti basbasol nga naaramid tayo, nagkurangan, bidot tayo ti tunggal maysa, kadagiti biyag tayo ken ti sabali. Agyaman tayo ti ayat ni Kristo nga impay na. Agyaman tayo iti impay na nga ti biyag na nga mangi parangarang iti daytoy nga tinapay ken ti kopa. Tapno kasta ket may salakan ti tunggal maysa kanya tayo. Ket intay panaglakam kadagitoy nga dara ken kastamet ti bagi ni Kristo mangiparangarang tagtultuloy apan nakipaset tayo ken kuana kas maysa nga gimong kas maysa nga Kristiyano wenno anak ni Apo. Ket intay panaglakam kadagitoy nga komunyon kakabsat tultuloy nga titalna ti grasya ti ipaay ni Apo kada tayo. Itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. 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 Sige po. Ti mesa ni Apo Diyos ket sisagana, ururayin na kayo kung masidiken kuana. Alalahanin natin ang sulat ni Apostol Pablo na kanyang winika sa mga taga-Filipos. Chapter 1, verse 21. Para sa akin, si Kristo ay buhay dahil dito'y pakinabang ang kamatayan. Para kanya, kuna ni Pablo, ni Kristo ti biyag, nga uray patay, pakinabang, imbaga ni Pablo, kada tayo. Ti pananglagip tayo kadagiti ay ayatan tayong bahagi iti pamilya tayo. Alalahanin natin sila. Wala man sila ngayon sa piling natin, ngunit nandito ang kanilang espiritu, ang kanilang pagpapagal, ang kanilang pananampalataya, ang pag-ibig na iniwan sa atin. Ito ang pabaon nila sa atin na iniwan upang tayo naman habang tayo'y nabubuhay. Ito magiging palatuntunan ng buhay natin. Kaya nga itong banal na hapunang ito ay simbolo ng kanyang katawan na namatay sa cross. Ang kanyang dugo ay simbolo ng kanyang buhay, ang kanyang dugo, upang mabigyan tayo ng buhay. Pero dahil sa kanyang patuloy na pag-ibig, tikang kanayon nga kinamanagayat ni Apo kada tayo, saan nga iti cross tinagtapusan, when saan nga lalpas iti cross ti kinamanagayat na kada tayo, nabuhay, tubayo, dahil sa kanyang pag-ibig sa atin. At dahil yan, kinain at ininom na natin ang mga elemento at simbolo ng kanyang pag-ibig. Tumayo tayo, umayo tayo, alalahanin natin ang ating mga mahal sa buhay. In-invite tayo, inaanyayahan tayo, kumuha tayo ng maiksing simbolo ng pag-ibig natin sa kanila. Itusok natin para alalahanin natin ang kanilang pag-ibig. Sa pangalan ng Ama, Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Mga kapatid, ang sakramentong ito ay nagpapaalala sa atin na ang biyaya ng Diyos ay sagana at tayo'y lumalapit upang ito'y tanggapin. Sabi ng Panginoon, mapapalad ang mga aba sapagkat sa kanila ang kaharian ng Diyos. Mapapalad ang mga nahahapis sapagkat sila ay aaliwin. Mga kapatid, sa pag-alaala natin sa ating mga mahal sa buhay, ganun din ang mga dakila, mga lalaki at babae ng pananampalataya. May binigay nila ang kanilang buhay, paglilingkod at pananampalataya. Ay magbigay nawa sa atin ng inspirasyon, ang kanilang legasiya, ang kanilang mga ginawa ay pagpatuloy natin. Ito man ay kasambahay, asawa, anak, mga miyembro ng iglesia, mga manggagawa. Naway silang lahat, sabi doon sa aklat ng Ebreo, ay mga clouds of witnesses na sa atin ay nagpapalakas. Ang pagtanggap ninyo ng tinapay at simbolo ng dugo ng Panginoon ay naglalapit sa atin, sa ating Panginoon, upang ang biyaya niya ay sumagana sa inyo. Tumayo kayo, taglayin ninyo ang salita ng Panginoon, kayo'y mapalad. Amen at amen. Sabi ng Panginoon sa 1 Korinto, Kabanatang 10, Talatang 31, ano man ang inyong ginagawa, kayo may kumakain, umiinom, gawin ito bilang pag-aalala sa Panginoon. Sa pagkakataong ito na tayo po ay lumalapit muli sa harapan ng ating Panginoon at hinding ginugunita at naalala ang naging buhay ng ating mga magulang, that there was a time they were with us, kneeling, serving the Lord with us, communing with the Lord with us. At kung paano din sa kanilang naging buhay ay ating pinagpapasalamat. Kanilang pananampalataya, kanilang wagas sa paglilingkod, at ating damhin patuloy ang pagpapala ng ating Panginoon na patuloy na sumasama sa ating mga buhay. Pagpalain tayo pangunahan sa pangalang Ama, ng Anak, Banal na Espiritu. Amen at amen. Kidawik man ti panagtakder tayo kakabsat para ti kararag agnanayon a Dios ipaimi ti panagyaman ken kagapo iti daytoy a nasantuan a misteryo ti panangidaton mi ti bagim para kada kami. Papiksay na kami amapan ti lubong babaen ti bilig ti Espiritum tapno maidaton mi iti bagimi kadagiti sabsabali itinagan ni Kristo Jesus nga apo mi. Amen. Amen. Okay, thank you. Kantahin tayo iti himno ken panagdisipulo.
Kararag tayo. Maawis met dagiti kayat na nga umay ti sangwanan, dagiti apan ni balasyo tao, kastamet kadagiti dati saksakit na tapno anyaman nga kahit nga umasidig ken Apo tapno may kararagan. Maawis kayo diti sangwanan. Kararag tayo. Amami nga da sa dilangit. Agyaman kami iti daytoy nga kanito nga impaay mo. Nga sangsang kamay sa kami kas may sangagimong tapno agdayaw ken agyaman ken ka. Pagyamanan mi ken ka o Apo iti panaglakam mi manen iti nasantuan nga komunyon nga mangiparangarang iti panang pabarum manen ken panang pakawan mo. Tapno makapagna kami nga si tatalek o Apo tapno suruten dagiti pagayatam, dagiti may tunos ti pagayatam mo Apo. Maminsan ka di manen o Apo, bendisyonam ti tunggal maysa kanyami. Nang langruna dagiti adasagsagubanit na. Karkararag mi dagiti kakabsat mi ti daytoy nga kanito, ni Nanay Anita, kastamet ken ni Kuya Edwin Corrales, ken dumapay nga paset tigimong mi nga dagiti sagsagubanit da. Dagiti adda kadagiti hospital. Agasam kadi o Apo, babayan ti asin, ipaay mo amumi nga sikati kalaingan nga mangnagas nga mangted iti regta pigsa ken laing kadagiti amin nga an-anayin mi ti biag o Apo. Kastamet o Apo dagiti kakabsat mi nga da iti nga agtrabaho at balasyo taaw. Dagiti mangisagsagana, mangiproseso kadagiti aramid da, papeles da, bendisyonam Apo. Kanamin nga paset kadagiti pampamilyami nga adda ti balasyo taaw, bendisyonam isuda. Ti salwad mo kadiyo Apo, parabor mo ti ipaay mo kanyada. Kastamet kadagiti adda negosyo da. Paay mo kadi ti adupay nga grasyam kanyada, babaen ti dagiti kliyente da. Tapno kasna agtultuloy nga masabet dagiti kasapulan da, kastamet ti panagserbida iti padada a tao nang nangruna ti iglesyam. Kastamet kadagiti anak mi nga adda nga agad-adal. Dagiti agtrabaho o Apo ket dawem mi ti sirib nga aggapuken ka. Tapno saan kami nga agkurang kadagiti amin nga aramiden mi, no di ket sika iti maitag-ay kadagiti bibiyag mi ket mapadayawan o Apo. When Apo, bendisyonan nakam apada-pada, manipod ti ubing aging ganat kataingan nga adda iti uneg, iti gimong mi iti daytoy nga kanito. Kitanyaman, dagiti dawat da, araraw da, Apo, si papakumbaba kami, nga ipaay mo kadi, o Apo, iti grasyam kadakwada. When Apo, amom dagiti dawat da, ket mangnamnama kami, nga ipaay mon, ket naawat dan, dagiti sungbat, dagiti karkararagda, gaputi grasyam, kad titunggal may sa kanyami. Bendisyon na met, ti panagserbi mi ken ka, dagiti aramid mi, dagiti ministeryo nga impaay mo, kas may sa nga kamkaming iti daytoy nga iglesia. Kas tamet dagiti kakabsat mi, nga naikantigundaway, nga nagawid ka dagiti probinsya. Tinda pa nagsubli manen, iti kadagiti trabaho da, o Apo, si kakaditi mangsalwad, kadagiti panagbiyahe da, ken kastamet itunggal may sa kanyami. Gyama kami kadagiti biyag, kadagiti mununan kanyami, nga nagbalin apasyat ti biyag mi, nga agserbi, nga karit ken liwliwat itunggal may sa kanyami. Tapno kastaket, makasurot kami met, ti biyag nga kas may tunos ti pagayatam, gaputa nagbiag da, nga addaan ti pamati. Pakawanen na kam, kadagiti amin nga nagkurangan mi, kas pamakawam mi met, kadagiti amin nga nagkurang kada kami. Dagitoy ti dawat mi tinagan ni Jesus. Amen. Amen. Into nagibos to'y biyag, ang isko di mapuksa, pilit ka sumaklanga, Amen.
kakabsat ken Kristo, nalpasen ti panagdaydayaw ken panagyaman tayo, ngem ti panagserbi ket agtultuloy. Ket intay panagserbi kadagiti nangayaban ni Apo Dios ti tunggal may sa kanya tayo, ti talna, kapya, parabor, ken panangtarawidwid na ti tunggal may sa kanya tayo ti ipay na, itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen.